Hai guys, kita ketemu lagi di channel saya Wahyu. Sebelum kita nonton video, jangan lupa untuk like, share, subscribe, dan klik gambar loncengnya ya. Makasih. Assalamualaikum guys. Nah, liburan kali ini saya sama teman-teman udah nyampe di air terjun yang lokasinya nggak jauh dari tempat kami, yaitu air terjun Cimatas. Air terjun Cimatas ini berada di Kecamatan Mepangat, Desa Cimatas di Manado. Jaraknya juga nggak jauh, kalau dari bandara ini kurang lebih tadi sekitar 10-15 menit. Kemudian kalau kalian dari kota Manado itu sekitar kurang lebih 25-30 menit. Nah, untuk lokasinya sendiri ini tidak jauh dari parkir kendaraan. Jadi kalau kita baru sampai di parkir kendaraan tadi, kita sudah bisa mendengar suara dari air terjun ini. Nah, seperti apa detail serta keseruan yang ada di air terjun ini? Ayo kita langsung turun ke air terjun Cimatas. Well guys, akhirnya selesai juga kita ngelihat dari air terjun di Cimatas ini, dan ternyata yang bagus banget. Masih natural, jadi jalan menuju sini kalau kalian dari kota ataupun bandara, sepanjang jalan kalian bisa melihat pepohonan pohon kelapa, kemudian ada juga rumah-rumah warga. Dan begitu sampai di parkiran, jika menuju ke area air terjun itu nggak jauh, paling nggak sampai 100 meter kalian udah bisa menemukan air terjun yang keren banget tadi. Oke, sampai ketemu di konten saya berikutnya. See ya. Well, itu tadi video kita kali ini. Semoga berguna dan sampai ketemu di video berikutnya. Bye-bye.